Bonjour à tous. Donc aujourd'hui j'ai prévu pour vous une tarte cerise et pistache parce que tout simplement c'est la saison de la cerise qui commence et que j'en ai déjà plein le frigo. Donc j'ai fait une tarte comme ça, hein, voilà, je me suis dit pourquoi pas. Et aussi deuxième chose que je dois vous dire avant que la vidéo commence, il y a certaines étapes qui sont coupées lors de la vidéo parce que j'ai déjà fait des vidéos sur ces étapes-là, donc je vous mettrai tous les liens à la fin de cette vidéo si vous voulez voir plus en détail. Donc voilà. Allez, c'est parti! Pour cette pâte sucrée, il vous faut 96 g de beurre, 120 g de sucre glace, un œuf, 230 de farine et 4 g de sel. Je mélange le beurre et le sucre glace ensemble. Je rajoute l'œuf. Et pour finir, la farine et le sel. Voilà, la pâte sucrée est prête. La pâte sucrée, elle est filmée et maintenant vous la mettez au frigo le temps qu'on fasse le reste. Pour la crème d'amande, il vous faut 50 g de beurre, 50 g de sucre, 50 g de poudre d'amande, un œuf et des pistaches concassées. Donc on mélange le sucre et le beurre ensemble. Une fois qu'il est en pommade, on rajoute l'œuf, puis la poudre d'amande. Et pour finir, la pistache. Donc la pâte est foncée, la crème d'amande est mise dedans. Donc maintenant, vous pouvez cuire ça à 180 degrés pendant une quinzaine, vingtaine de minutes. Et voilà le résultat au bout de 20 minutes de cuisson. Pour la crème pâtissière, il vous faut 110 g de lait, 9 g de jaune, 10 g d'œuf, 28 g de sucre, et une pointe de couteau de poudre de vanille. Donc c'est de très petites quantités parce que ça va juste permettre de coller les cerises sur la tarte. Donc une fois que votre crème pâtissière est faite, refroidie, on la poche. Vous disposez vos deux cerises comme vous le souhaitez. Et voilà, votre tarte pistache cerise est finie. Donc voilà, cette vidéo est finie, j'espère qu'elle vous aura plu. N'hésitez pas, comme d'habitude, à vous abonner pour me suivre ou à laisser un commentaire si vous avez la moindre question, j'y répondrai avec plaisir. Sur ce, bon week-end.